Чӑваш халӑх ҫыравҫи, Ҫемен Элкер премийӗн лауреачӗ, Чӑваш АССРӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех СССР ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Лаврентий Таллеров ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалласа асӑну каҫӗ иртрӗ. Литература музейне унӑн тӑванӗсем, ентешӗсем, ӗҫтешӗсем, Лаврентий Васильевича сума сӑвакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Сӑпка юрри, Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать, Хӗвелҫаврӑнӑш, Ылтӑн ҫӳҫ, Эрхип мӑнукӗ Эрхип кӗнекесене вуламан е ҫак ятсене илтмен ҫын сахал пулӗ. Тӑван литературӑра анлӑ йӗр хӑварнӑ Лаврентий Таллеров пурнӑҫӗн юлашки кунӗчченех пултарулӑх ӗҫӗнчен пӑрӑнман. Хайлавсенче тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратма, хисеплеме вӗрентнӗ. Чӑваш ҫыннисенчен вӑт уйрӑлса тӑрать вӑл хӑйӗн пӗлӗвӗпе, тарӑн чӑвашлӑх пӗлӗвӗпе тата пурнӑҫ пӗлӗвӗпе, вӗренӳ таланчӗпе, хӑйӗн ҫивӗч сӑмахӗпеле, литература сӑмахӗпеле, сӑнарлӑх енӗпеле питӗ палӑрса тӑратчӗ. Вӑл хӑйӗн произведенийӗсенче пуринче те яланах чӑваш мӗнле аталанса, ҫӗнелсе пырать, пурнӑҫа чаплантарать. И кашнин геройӗн ӑш-чикне кӗрсе тухнӑ пек вулакан патне ҫитерме пултаракан писательччӗ. Чылай ҫул Лаврентий Таллеров тӑван районӗнче Каҫал тӑрӑхӗнче тухса тӑракан «Октябрь ялавӗ» хаҫатра тӑрӑшнӑ. Вунӑ ҫула яхӑн «Коммунизм ялавӗ» хальхи «Хыпар» хаҫат редакцийӗн культура, литература тата ӳнер пайне ертсе пынӑ. Унтан «Тӑван Атӑл» журналӑн тӗп редакторӗнче вӑй хунӑ. Литературӑри ӳсӗмсене хакласа ӑна Чӑваш халӑх писателӗ ята панӑ. Ял халӑхӗ ҫакӑн пек паллӑ ҫынна нихӑҫан та манмасть. Ӑна пӗлмен, ун ҫинчен илтмен, унӑн произведенийӗсене вуламан ҫын пирӗн тӑрӑхра ҫук пуль тесен те юрать. Кашни ҫулах унӑн ҫак асӑннӑ кунне ирттерме тӑрӑшатпӑр. Унӑн произведенийӗсенчи сӑнарсемпе тӗплӗн паллашатпӑр. Мӗншӗн тесен унӑн калавӗнчи, романӗнчи, прозӑллӑ произведенисенчи геройсем вӗсем пирӗн ял ҫыннисем. Манӑн аннен пиччӗшӗ, вӑл мӗн пӗчӗкренех ҫавӑн пек ӑслӑ-тӑнлӑ, питӗ пултаруллӑ ача пулса ӳснӗ. Шкулта та вӑл пӗрремӗш ача пулнӑ. Ӑна ҫитекенни пулман, спортпа та, ытти вӗренес енӗпе те. Питӗ нумай кӗнеке нумай вулама юратнӑ вӑл. Пултаруллӑ ҫын пур енӗпе те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Юрий Артемьев критик, профессор та Лаврентий Таллеров пирки Турӑ чуптунӑ чӑн-чӑн талант тет. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, ялан асра, ялан умра. Тенӗ ҫавӑнпа юралать савса ман чунӑм, пуҫне таять. Мана курсан йӑмра. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.